Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq-aer daef nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq-aer daef nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq-aer daef nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu Miqyaer nae aqli aqbur bae-euq garkawv maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma. Miqyaer aqjeq mirnae aqdui tsawrhaqzaq-anr aqli aqbur laer bae-awr bidaef bijawr-eu nga laer aer nar, mirtsaq khoertav doeni jawrdoe nya, jawrbyan nyani bijeuq bi ovle-eu gharduq bae-euq mae. Teu uqtaf, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer aqyawf-euq gar bimr-awr, aqyawf-anr yawzeu bawbaw-aer bidaef bijawr-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu gharduq laer noeq-awr bae-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnar hageuf-aer, Miqyaer-anr muir-eu naef Saqdaq nae murjur jur-euq gar tawvler-awr, iqbax mr-eu baqdanae Miqyaer-anr tsaqni maqdaef nya-aer, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr, naef Saqdaq mr-eu lof-aer mr, naef Saqdaq khaq-eu lof-aer khaq caw-awr, daefcaw mrcaw luf-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu, aqcawq naeq-aer joe, aqcawq-anr nyaef-awr paf-awr saef-eu, jaqmyawf myawf maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-eu, tsaq-eu dawr-eu, jan-eu jeq-anr lavpyav-eu, heulof-aer mr-eu, heu naef Saqdaq-euq nuinoeq nuikhanr mr-eu mae. Heulof-aer pyeuflar-eu-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnar khaqgeuf-eu mirnae mae. Teumirnae, iqnan aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu, aqdui-euq lafkhoer anr-eu mirtsaq-anr taf-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr heudeuq-anr aqdui javlav saef mae. Heudeuq-aq, khaqmiq sheu-eu, yawhaiq jeq mr-eu, nuikhanr huiq-eu heudeuq mae. Nuikhanr huiq-eu jeq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq gar dur-eu mae. Teumirnae, aqdui heudeuq-anr byaerdzae jir-awr, Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu nuinanq nuiyu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq ya hageuf mae. Yeqsur Kali-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir paw-euq nuikhanr hawr-eu shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr yalav saef jir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Tirtuv yawhuiq 1 yawnyir 15, yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, yawmuiq yawshawr tiqjeq-iq maqjav-a. Aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur hawr-eu aqyawfmaf siqnya-eu nuima-aq yawjawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu mirnae heudeuq pyeuflar-euq mae. Khaqmiq sheu-eu jawqlaf ni ghae-eu jeq mr-eu iqbax lafkhoer laqkhaq caer-awr byawq gha-eu jeq pyeuflar-eu mae. Aerkhawf, iqbax lafkhoer tiqkhaeq-aq, yawbyawq khawf arsaq saqlar ngae-aq, maqjav-eu jeq maqya nya-eu uqtaf, jav-eu jeq khawf ya smq-awr, yawmuiq jeq cawv-ir jir-awr, yawf ngaef yawq kuq pyeuflar-eu mae. Khaqmiq sheu-eu iqbax-aq, yawfjir lavpyav-awr, miqshawr yoyaq yawkaq lavghawq-awr yashaq-eu coeqlar-eu iqbax mr-eu mae. Shiqshaq jir paw taef-aer maqngeur-aer, nuima nuinoeq hawr-eu saflar paw khawf yawr coeqlar-awr deuqlar-eu iqbax tiqjeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 6, yawhuiq 5 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, gardanr maqtsoeq-eu dawq nae nawmaf-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq nae maershuir taqbi shuir tawv. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer ghae-eu jeq baqdanae, Miqyaer aerdawq maqnar khaq-eu deuq-euq khoertav, Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle taef-a. Teumirnae, teulof-aer daef-eu tsawrhaq deuq naeq-aer ghawqcaev caev-awq. Teulof-aer mr-awr, teulof-aer daef-eu tsawrhaq nuinoeq nuima-anr coeq-eu mae. Mrbanq mrlaeq-eu tsawrhaq nuima-anr narler-awr, nuinoeq yawmuiq ngae lof-aer maqdur ni pyeuf-ir-eu mae. Nuima ghanrlar-awr, Miqyaer-euq dawq maqnar hageuf ni pyeuf-ir-awr, yawqha khar noeq khar lov-eu lof-aer taef-aer daefmawf-eu mae. Teumirnae, guiqlanq saflar paw coeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq tiqpav na deuq khawf coq-ir nya-eu mirnae, yawqha khaq-aer yan-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqtsaq maqdawr-aer daef-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer mirkhanq-anr maqurler nya-a. Aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq, aqcawq miqzaq yoyaq-anr banq-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq hawr-eu yaqmiqzaq cawqcawq khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq maqaer, Miqyaer mirkhanq lafkhoer tiq ghaq-iq maqurler nya-a. Aqcawq taf-aer ghaqkhav dzaeq-eu, ghaq huiqdzaeq-eu sanqpaq, baoq huiq-eu sanqpaq deuq khawf, teujeq-anr nae coq-ir nya mae. Mirtsaq khoertav doeni-anr khawf ghae ngae tiqjawr, mirkhanq zaqdeuq taef-aer maqngeurni, sanqpaq sanqma deuq khawf, aqcawq naeq-aer joe-eu khaqmiq sheu-eu yuftaf jawrtaf-euq baqdanae, nargawr nyawqler nyawqler-aer shaqyanq jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq-euq nuikhanr, iqbax bimr-eu nuikhanr, iqbax nae tsawrhaqzaq-euq lafkhoer safbanr anr taq-euq mirnae mae. Teubaqda nae Jarlif lafkhoer aer-eu, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr ghawq caev caev-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq ngaeq-aer paq, sanqma ngaeq-aer ma nar, ngar dzaeq ngaeq-aer nuikhanr teujeq anr-eu dof anr dzaeq-eu gar parya mawr-eu ma. Naef Saqdaq ngaeq-aer tsawrganr anr dzaeq-eu deuq-anr, ngaeq-aer nuikhanr teujeq-anr bi anr ni taef-aer par toeqmaeq naeq-eu mae. Arhuba daefdzeur jawrdzeur laf-euq Irsaqleqlav-euq sanqpaq Sawrlavmoq laer kur-eu ghaq, zaqmiqzaq 1000 ghaq jawr haw-euq mae. Zaqmiqzaq khoerdeuq baqdanae aqyawf Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni pyeuf-ir-euq mirnae, aqyawf yawdaef daef-eu cawv-ir-euq mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, yawkhav khav-aer yanr-awq. Naef Saqdaq-euq nuikhanr-euq dof teukhmq-aq, ardzaeq-aer khaer-eu mirnae, saqlaq saqma deuq khawf, ghawqmyani coq-ir nya-eu gar yamawr-eu ma. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr aqdui maqyif nar, ghaq baq ngae, shiqshaq jir-euq nuikhanr heukhmq nae gheu coq lar nya-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, yawkhav khav-aer sharnoeq-awr yanr-eu tsaq mae. Tov-aer maqngeur nar, naef Saqdaq aqgeu tiq yamq-anr yaeflar nga laer hawtsov taq-awr jawr-eu taefmae. Khaqmiq sheu-eu iqbax arnavni doe-awr, arnavni naf-awr, arnavni coeq-awr, aqdui-anr deuqlar-eu nga laer Kalizaq deuq siqnya-eu tsaq mae. Teumirnae, miqzaq maqsheuq-eu deuq, maqdanq dzaq-ir-euq deuq khawf, maqsheuq nar, maqdanq dzaq-ir nar, murjur jur-eu heujeq-anr yatanq puq-awr yadaq-eu jeq nga laer yanr-eu lafkhoer sheuqdanq dzaqtaf-awr, nyiq ghaq yawkaq bar gha-eu tsaq mae. Heulof-aer janr-eu jeq-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqli aqbur maqaer, yawmuiq-aer joerler-awr nae oermr bar-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq khaqmiq bisheu-eu iqbax ymq-awr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu lawrkiq zaqdeuq-anr maqaer, Kalizaq deuq-anr maqaer, murjur jur jur-aer lavcawv-eu laer pyawqluf-eu mae. Teumirnae, yawkhav khav-aer yaqyan mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 39 yawnyir 1, yawhuiq 39 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Yorsaev lof-aer siqnya-eu lafkhoer yan-eu tsaq mae. Yorsaev-euq ardov deuq Yorsaev-anr myavnav-awr, jeqgaf-eu deuq-anr anqnaeq-awr, jeqgaf-eu deuq nae Irjirtuv sanqpaq-euq gar mr-eu yawhuiq tiq ghaq-anr anqnaeq ir-euq mae. Yorsaev-aq, yawshuif yawdawr sarjax yif-eu Yaqkov-euq aqli tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, aqgar jawrkeuv ir-euq khawf, Miqyaer-anr gaq-eu aqli tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, Yorsaev kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq baw-awr, huiqlar manrlar luf-eu mae. Aqyawf-anr yeurcu-euq khoerghaq-euq nymr-anr Yorsaev jawrluf ngae, Miqyaer khoerghaq-euq nymrjir-anr guiqlanq bif-eu mae. Nymrsanr ghaq Yorsaev nae kharmr kharshar-euq yawqjeq navluf-anr guiqlanq baw gar yamawr ngae, Yorsaev-anr nuikhanr shir duidui-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq nymrjir lafkhoer kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr haw-eu pyav-eu ghaq bigeuf-eu mae. Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-euq nymrjir-anr Yorsaev hawpyav danqbae ngae nan-anr nae, Yorsaev baqdanae nymrjir khoernymr-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu lof-aer, tsawrhaq khoerghaq-euq nymrjir kharjav-eu lafkhoer lafnyir maqaer, yawqjeq navluf-anr pyurshuir myawqganq myaqlar luf-eu mae. Nymrsanr ghaq aqyawf jaq-eu dawr-eu gharduq bimr-eu gar khoermq maqngeur nar, aqyawf-euq nymrjir lafkhoer kharjav-eu yawqjeq navluf-anr, tiqjeq-anr-iq khanqlanr khar maqya ni, khanrkhof khar maqya ni, Yorsaev nae bi haw pyav-awr daef-eu mae. Yorsaev-aq, aqlmq mae-awr arghaer saevdzeuf muiqdui dui-eu yaqguq tiq ghaq mae. Yorsaev khoergar jawr-eu aryamq arcuiv myanlar ngae, Yorsaev-anr culuf-eu nymrsanr khoerghaq-euq miqyaq, Yorsaev-anr mawf duidui ler taq-awr, ngaq naeq-aer yuf kar-eu laer cawq-eu mae. Aerkhawf, Yorsaev maqtawv ler-a. Naef Saqdaq nymrsanr aqma khoerghaq-euq myavnuiv-anr Yorsaev-anr bi lavcawv ni bimawr ler-euq mae. Yorsaev nymrsanr aqma ghaq-anr aernaeq-eu, Nawr hawsher, ngar heugar jawr-eu ngaq-euq nymrsanr ghaq ngaq-anr jan-eu lafkhoer, ngaq-anr yawqjeq navluf anaeq laf jir-awr, khanrkhof duq maqjav ni daef-eu mae. Nymrkhanr nymr-anr tafler-eu gardeuq-anr aerlef nar, ngar khawf aqyawf lof-aer baoq jav-eu tsawrhaq tiq ghaq ma. Nawq-anr maqngeur nar, ngaq-euq nuinoeq lof-aer tiqjeq-iq maqya janr-a laer lavcoeq taq-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer-euq maeqshi iqbax huiqdui dui-eu maqmr khmq-eu jeq-anr ngar aqjox-aer mrnya nmr laer aernaeq-eu mae. Yorsaev jawrluf-eu nymrsanr ghaq-euq miqyaq teughaq, aqyawf naeq-aer bi yuf taflarni, Yorsaev-anr maershuir shuir-eu khawf maqshuir tawv nya-aer, aqgeu ngae aqgeu tiq yamq-anr caeqlar yaeflar nga laer jawqluf-eu mae. Tiqnan-aq, gar mr-eu laer Yorsaev irkanr lafkhoer urler ngae, teungae yamq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nymrsanr ghaq-euq miqyaq, iqnan-aq, ngaq-euq gharduq aryamq yaeflar-euq nga laer noeq-awr, ngaq naeq-aer yuflar-awq laer Yorsaev-euq paerkhanq-anr gheu taeq-eu mirnae, Yorsaev paerkhanq baerlaev yaf-awr lafnyir paw coeqdov ghae-euq mae. Paerkhanq-anr gheu taeq taq-euq mirnae, paerkhanq baerlaev anr yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorsaev-euq garkawv-anr khawf ngae, naef Saqdaq murjur jur-eu arnavni ghaqkhav-eu nga. Tsawrhaq yawmuiq tiq ghaq-anr lavcawv-eu laer, yawhaiq jeq yawdoer jeq lavpyeuf dovlaf nya-eu mae. Murjur jur-eu ghaq teunavni khav khawf, Yorsaev maqtawv lerni Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer ghaqler nya-eu mae. Nymrsanr aqda ghaq ghoflar ngae, aqyawf-euq miqyaq nae maqngeur-eu jeq-aer cafmyawf naeq-awr, Yorsaev-anr yawlaeq nov-awr, pafkuv-anr binyaef anr-eu mae. Aerkhawf, Yorsaev khanq maqlanr-a. Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae, pafkuv-anr ya ur-euq khawf, pafkuv lafkhoer bi haw-eu yawsanr tiq ghaq parbi keuvler-awr, pafkuv lafkhoer bi haw-eu yawhuiq tiq ghaq parbi keuvle-awr, pafkuv-anr haw-eu yawsanr ghaq Yorsaev-anr taef-aer aqda naeq jir-awr, tiqjeq-anr-iq khanrkhof khar maqya ni jawr-euq mae. Yorsaev yawshuif yawdawr yawtsaq yawdawr tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, naef Saqdaq nuikhanr maqshir-aer, Yorsaev-anr lavcawv mawf-eu mae. Aerkhawf, Yorsaev Miqyaer-anr sarjax yif-eu jeq-anr maqpyaeq dzae-aer zifdan ni daef-eu baqdanae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, pafkuv lafkhoer ya ur-euq khawf, aqyuif geuf-awr ya ur-awr, khoergar nae dovlar nar, Irjirtuv mirkhanq doeni-anr uvlanr-eu sanqpaq yawhuiq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf-euq khoertav jawr-eu huiq-eu sanqpaq tiq ghaq taefmae. Yorsaev-aq, Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni-anr uvlanr-eu huiq-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, murjur-eu jeq arnavni ghaqkhav khawf, aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu sarjax yif-eu jeq-anr maqbyaerdzae-eu baqdanae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae teulof-aer pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, iqnan aqdui khawf Yorsaev-anr khawf-awr dzawgeuf duq jav mae. Naef Saqdaq murjur jurlar-eu ghaqkhav duidui khawf, Yorsaev lof-aer nuima zifdan ni taq-eu lafkhoer, Miqyaer-anr sarjax yif nar ghaqler nya mae. Naef Saqdaq teumawr-aq, arhu banae iqnan keuvni Yeqsur-anr maqsiq nya-eu lawrkiqzaq deuq-anr maqaer, Kalizaq deuq-anr maqaer lavcawv luf-eu mae. Teumirnae, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr ghawqcaev caev-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 18, yawhuiq 6 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr ghawqcaev caev-awq. Aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. Ngar Kalizaq ma laer aer gar nae aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq-anr ghawqcaev caev-awq. Aqdui-euq lafkhoer anr-eu mirtsaq-anr taf-eu nuikhanr deuq-anr khawf lavsaef-awq. Nuikhanr teudeuq-aq, khaqmiq sheu-eu jawflaf ni ghae-eu jeq mr-eu, aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur, maqmr khmq-eu jeq mr-eu heudeuq-aq, mirtsaq-euq shiqshaq jir-euq nuikhanr mae. Kalizaq deuq-aq, nuikhanr heudeuq-anr ya lavsaef jir mae. Aqdui muiqlar shawrlarni Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Khaqmiq taqsheu, yawqha-euq miqzaq naeq-aer yawmuiq-aer danqdzaq-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq yawkaq khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, teulof-aer maqya daef ni, aqdui-euq guirdeuv-eu keuka pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr dm-awr, shiqshaq jir-euq nuilov maqpar pov ni, shiqshaq jir nuikhanr jav-eu jeq-anr byaerdzae yaq jir kar-eu. Ngar aermawf-eu-aq, heulof-aer ma. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae-awq. Shiqshaq jir nuikhanr maeqnan taq ir. Iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq deuq noeq-eu, yawmuiq yawshawr shawr laer maqdaef nya laer noeq-eu mae. Jarlif lafkhoer hawsher, Miqyaer tov-aer maqaer taq-a. Kalizaq deuq nuinoeq nuidur nuima hawr-eu saflar yawshawr shawr laer daefgar hawr-eu mawrdo khawf yawshawr shawr laer daefgar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqdui-euq mawrdo heu-aq, aqcawq naeq-aer bijoe-eu gharduq maqngeur-a. Yeqsur-euq gharduq gar mr-awr, Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-euq gharduq mae. Jeurlar ngae, aqdui aqjox-aer daeflaf-eu khawf, Yeqsur-anr janlar-euq taf nar, tsawrhaq yawshuif pyeuf-eu mae. Mirtsaq heu shiqdoer doer-ir-awr, aqyawf heu tsawrhaq pyeuflarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngamaf jeq-anr yatanq puq khawf-ir. Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-anr ir yawq maeqhu ir yawq. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeuq gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawq piq laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir. Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-eu gharduq guir yadeuv mae. Aryaer maqaer, Yeqsur aqdui gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq meuqnar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur arshir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler-eu shuiqteuq mae, Yeqsur aer-eu. Yeqsur keuka baf-awr maeqhu ir yawq lar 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 lar. Yawtsir shawr-ir nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga, ghofzaq aqdir ngaq shaq ghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga, lawrbaq dawqdzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga, yarmof yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr zir ngar zir laejae-awr mrluiv khof ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ghofzaq aqdir ngaq shaq ghae, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga.